tabuksi wansuk jago bike tangnai tabuk nai di bini অবস্থা এই ক tungni tungni khai naw taw ko tungni khai sunggo ko tungni khai sunggo gaba yang omo khe ani ri buthai ko nai din ro nogi mankhana hello everyone jotono lamsugo haino hai teisa ni youtube channel so tini khe ekdom pungai siri siri mamambo bachakha tutam kayaknya tabuk sih aku brush rok khai pedrop sini thalik bolong ni thalik da sini ayang nongni tikai phimani sing yang parani ani parani thalik bufang bolong ni tikai phimani obo mukhum thai angjak konai di bufuru busi nokhoi si butang ongkha yang angke mukhum thai jana musugo honai nai bufano hunsugo yang angke mukhum thai jana musung mane bufano hunsugo mukhum thai rok tudiba honai nai actually bu nongni thalik ado bolong thalik si ayang sini ayang yang parani sini ama kon parani ayang ni bolong ni tikai mani sing tabuk lai ang nokla pharpai ne ara rogoi tongo ero ang kisa moni kha moni mani karon kai ang nokla pharpai ne ara rok phurusi video khai phayo lai bani bo prangjala ang ke bang moni khata muski rok rogoi tongo ta musukari khang kai ang nokla pharpai so aman phaijak sini nogo mia sari go sopayo laiba ang mia blog tag jaya angke tini phungni sim blog start khlaio lai ma phaimani karon lai tini ang Rignai songnai bo nang khudungri hoja khudung dui tudi hini nai lai sini lai time kri laiba ama bo haba thango lai ang bo sarai bai sukharik lakhnai bo lai nawo bini sudu musung rokjangnai laiba ar ki habo kri bo no khoro ai lengkhu tutei phari lai kisa kisa dul dinai bo no dul khai tei phaijak lai bomhai color ang nong phungnai ar bomhai Rignai songnai nong phungnai do ani blog na ekdom joya kari nai dongdi mohlai ani khuteng bomhai seng rok nai tongdi iguna di ani ama mangnai duyama ana help khalai tongo borok tab wa saka omo buthaina nai only omo thaisa nata e omo thaisa omo nakai takhum tui besagrang hanta takhum tui sangnang start taklai ama sungwi tongo bai ma khai honai tongo to ma sini sungmani nongni sungmani milia gothia nene lai angbo sawi tongo angbo fast phai ko koro taklai yangni sungte yangni no sungthok jai thanha nei salai mani bai tongo tangkai yang angkai Rignai sungwi tongo nijin Rignai laiba kisa bukha tongthok tio yang mamang hai busawi ne bini baini khuriwa sawi tongo kaya narang nai tong lian video no bomhai kisun Rignai sungmang mamam bujaha laiba bono kisa bamui to ha hai taklai bopha phai bopha bamjak gayang halai ama anibot angkai sungha taklai ama sungwi tongo takbo yathek palisi paiyakhu yathek palising painai tabuk buthai sungwi tongo onekjon huna ano o jor bomolni grab redi honai nai ke anor grab kri ang bai ki sing nongno phunangno omo 15 jor buthainor khata tesing ang norok maji phunungmani takhum tui sangnang honai nai obono jor khai bomhai gornai tungni khai naw taw ko tungni khai sunggo ko tungni khai sunggo gaba yang tung sangota hangkai ero char khanai ek jor ngota char khanai ek jor era ek jor rong obono hino jor buthainke o char khanai ek khan khlai gone nai 15 khan hingke koi khan nai 30 khan ma sungnai ta omono 30 khan sungpai kaisi ani takhum tui sangnang nai a Rignai tangnai hini samani ma kekrai to ma khai tangnai nung serai ganang bai ke tangnai hini hingke ang sao tangmano honai nai hingke ang tabuk si wansuk jago bai ke tangnai tabuk nai di bini অবস্থা এই ক মাম্মা
Rong-rong을 besaw. Apatat Rignai Swngwi nagraka yang mamam jalugo keba diborni mai mi songthai abon tabu songwi tongo mukhumthai bai alu gudogoi tongo ang mukhumthai sana mo sukha hnai nai mukhumthai bai alu gudogoi tongo tabu obono diburo salainai ke yang amang kai mukhumos na mi tongo mukhumbai wathai niya songwi tabu halayang anaros pineapple obono tok songo nok songo jagi jaya sania obono mukhriyang keba joto samano joto khai samano obono songane toma use khaika prothom thok rakha thogo ang mosok thui jabai mani pore pasforon paina anaros no rakha erpore color ni bagai color ni bagai anaros no naithu na bagai tangle or solti kisa rakha ang gai chini rakha ta sanki so rakha taste ni bagai nara buri cha chaya ang kisa komen kisa do তুমি জানি 이거 kunno tiriya ekdom kisakan tiriya o anaros ni no nokhonai 이거 tago ang yako ekdom mo kepe gongai ta sunarang nai tangdi andar khikhamani finally ri sangpai ha tabo kare nai iko Tripura Rignai sido Tripura Rignai ta anok Rignai meneng kita ke sakoson habana color juda kisung kata oke ang rono koktaisa share khlainai kobang khai ang je thangnai video post khaimani o video tola buika kobangma comment khaika nok jotono comment khaika angke new subscriber rok tongo boro baksa ke kaham comment khaika khoijin tongo hamya comment khaika মানে অভাই বরক মাছ মাতং নাই মানে কাহাম তংকে হামিও মাতঙ্গ হায়াদে যেরকম কি মতাই তং খাঙ্কাই বুত আত্মা অবরকম মাহাইকে কাহাম কমেন্ট খানি দংখাই হামিও কমেন্ট খানি দङ অবরকে एक्चुअली ऋषि नांजां माने जारिसे अमाहाइके कमेन्ट खायो बनि बुखा हामिया तंगन बागैसे बक अमाहाइके कमेन्ट मा खायो नुगै दङ आं अलरेडी क्राम आबार कमेन्ट खायो क्रामा नुगै दङ सित्रा आबार कमेन्ट खायो सित्रा नि सुबाले साखाबा आं नायथावखनि ना आं बुफुरो साखा आं नायथावखनि ना आंलाय सित्रा नो आंलाय केराम सुनरं नाय माखाय नायदि नाय मेखे ता नायदि जारा केराम सित्रा होननाय र ओ काहाम कमेन्ट खायनाय दङ हिनिया दं हामिया कमेन्ट खायनाय दङ सिनो सुनरं नगै मानखाना अमंखा ani Rignai sangpaika finally engke buthai keriako buthai rokhano nufrungnai amabo nogo thanan do ongkeba bupiri tong tabu anglai saraise bami matong khangkeba angkai bono bami matong hama mamnang lai amabo nogo thangani do laiba tini no thanai bo engkai ni bagi bupiri tongkhata piri Mia Rignai singmani to nong ha lai mia already ang nong phunugane ang pogis thanga mobile charge ro jaklaiba sraibo yangwaisa makhago mane CCTV ongi thangkang keba so mane bokrobo songi sinajiglia je nong phunungnai henai buthai no ang kholuisi buthai no na tisa payoi na rok pisaise already ang tagaisi paikha nulia getabuk to fungai nai mai ro sapaya kone nai tabu khaina hai thanti wasukha te 9ta nal do 9ta nal ni 2ta nal khol khangke aro 7ta nal tungke amago miya nogo thangi paikha ta ke Rignai rok sumaya kone nai am piriya kone nai ano kalang kata angke miya no bumul rok tisaina rok paikha buthaita tisaina rok hingai tabu ke mamam no thumutui nai ang thanti wasukha angke norno kisa share khaya na nai paikha ta ang omoke ani ri buthai ukonai dinarok nogi mankana takunti sangnang ni samani ang nongno iko angno kholo abono engke baksa no singo amno baike kholnai hinine ang next video norong phunungnai norong nai tongdi engke uko nal 9ta tisa paijak next video sang norong phunungnai do so tini video ani am sujara nongnai norong malai nai ang next video o engke norong Bulan paithajara nai tamon bagai bele khane hambai like comment share khainan tapok di te channel ma subscribe khainan tapok di jotono tata